Olá maluk sira, welcome to my channel. Ohin ha'u atu halo maionese. Maionese ne'e halo fasil tebes. Ne'e duni ba maluk sira ne'ebé mak gosta, bele komen iha kraik. Uza fehuk, mantolu, senoura, kotonurak, butter, deho, no pimenta, Knorr, maionese, masin. Butter nurak ne'e ha'u uza kaleen, hamanas tiha minutu 2. No deho uza sunflower oil. Agora, sasán sira-ne'e tau hamutuk dala ida, depois kahur halo hanesan. Masin, pimenta, no Knorr ou Masako, bele uza tuir imi-nia gostu. Kahur halo hanesan. Depois mak tau deho no kahur halo hanesan. Jadi tau maionese, kahur, nia jadi hanesan ne'e.